Inuusuttoq eqqumitsuliortoq kaanatami uussaamilu ilinniaqerluni nunatta katersugaasiviani saqqummersitsimmat alakkaratsigu takuagut qalipakkat angisuut saqqummersikkai taama angitiisuinnarnik suliaqarneq ajoraluartoq saqqummersitai makku assut alutoqaagut soorlumi pikkunartumik nukippassuallit annermik akryl atorlugu qalipagaapput inuttaatalu qallunaatut nassuiareeraangagit kalaallisut oqaluttuarisaqumаарpagut. Det var det, jeg malede efter jeg havde været med min veninde på juleferie. Så havde jeg set hendes fars kalkuner, og jeg var så fascineret af den der store han, der gik og viste sig. Så fandt jeg så sådan nogle små figurer, der lignede kalkuner. Det var lavet af træsnit. Så brugte jeg den som udgangspunkt og lavede den her fugl. Der var meget energi, også fra min side, det kan man vist også se på billedet. Jeg tror, jeg havde bare enormt meget, sådan, måske vrede også, der var der. Så den er hængt lidt højere oppe, og så har jeg bare malet hele baggrunden, så langt op jeg kunne nå, så den var hvid for oven, men det passer meget godt. Og så har jeg så malet flere lag ovenpå. I akryl? Ja, akryl, og så er der også kul med. Og så bruger jeg så noget medium til at gøre lagene lidt tyndere, så man kan se igennem. Mm-hmm. Det var så i Canada? Ja, det var Lunenburg, hun bor, hende med veninden. Kalkunen er altså sidenhen blevet spist, men det var mens de led. Ja. Var det første gang, du så kalkuner dengang? Første gang jeg sådan rigtig lagde mærke til dem. Jeg vidste ikke, at deres fjer var så flotte. Altså, det var virkelig sådan noget, hvor jeg tænkte, det var som det var haute couture, ikke? De der flotte farver og sammensætningen og retningen. Så det var flot. Una qalipappara ikingutia kaanatami juullisiorfigiartorerlugu. Angutaata qingalissuatai assut pinnaringakkit. Angutiviartarsuat angisooq assut takoqqugami. Taava qingalissuit mikisuaqqat qisummik ilusilersukkat pigigakkit. Taakku aallavigaluit una timmiaq qalipappara. Nukik annertoor tassani takuneqarsinnaavoq. Aama immaqa uanga namminertaamani kamassaqarsimariarama. Akryli atorlugu qalipappara aamarsuarnittaaq titartarneqarpoq tassa taamani qingalissuarnut assut tinguartippunga qalipaatai pikkuginermut soorlu tassa kusanartorsuarnik atisaliortartut qalipaatit atortagaattut qalipaateqaramik. Det er et lille stykke, jeg tror det er noget, der stammer fra et træ, som jeg har forstået op og gjort sådan en abstraktion ud af. Så hedder også det, den hedder abstraction. Så det er sådan en lille ting, jeg har taget fysisk og kigget på, og så har jeg malet efter den. Det var i forbindelse med en opgave på skolen? Ja, man skulle finde sådan en lille bitte ting, der man ikke var for stor, og så forstørre den op til så stort som muligt. Der har vi så selv lavet de der lister og strukket canvas ud over og malet gesso på, og så startet derfra. Så det hele er hjemmelavet. Hvad sagde læreren så, da du var færdig med den? Hun var imponeret over størrelsen. Vi kunne næsten ikke få den ind og ud af dørene derhenne. Det var sådan en gammel bygning, og der var mange sådan trapper og døre, så det var en opgave at få den ind og ud af klasseværelset. Jeg kan se, at den er blevet solgt. Ja, der er mange, der kan lide den. Det er en af de få billeder, hvor der også er olie med på. Ellers så maler jeg ofte i akryl. Der er lidt oliemaling på her. Ja, akryl og olie. Una qalipaaq atiqarpoq abstraction tassa eqqarsaataannaq qisuaranguaq aallavigalugu angisoorsuangorlugu ilusilersorpara sinaakkutissaa sanariarlugu canvas qalipaaffissarasiaarpara tassa naqqani tamaat namminersuliaraara ilinniartitisumalu takugamiuk pikkugivaa atuarfippullu nutaangitsuummat atuarfitsinnut eqqunniarnera anninniarneralu ajornakusoorsimavoq tummeqqat matullu amippallaarmata. Barbara mødte jeg på en café. Jeg havde svært ved at finde folk til at sidde sidde model for mig, når jeg skulle lave portrætter. Så sagde min lærer, gå ud på gaden, det var i New York, og find og spørg tilfældige mennesker,
Og jeg tænkte, mener du det? Ja, det mente hun. Så gik jeg ud samme dag, og jeg gik rundt og spurgte alle mulige folk. Nogle de ville gerne, andre de var sådan lidt tøvende, og andre synes bare, det var for mærkeligt, så de ville ikke. Og så gik jeg forbi en café, og så jeg den her dame, der sad derinde. Rigtig elegant. Hun havde hat på og flot tøj, og sådan virkelig sådan en ældre, fin dame. Så tænkte jeg, nu gør jeg det bare. Så gik jeg indenfor i caféen og spurgte hende, og hun var enormt imødekommende. Det viste sig, at hun var en pensioneret børnehavelærer, eller første klasse svarer det vel til her. Og hun er vant til, at folk kommer hen til hende og spørger, er det ikke dig, der var Barbara, der jeg havde engang som lærer? Så hun troede først, at jeg var en af hendes tidligere studerende. Men hun ville meget gerne med at få malet sit portræt. Og så blev vi også gode venner og mødtes og spiste tit frokost sammen. Så Barbara var jeg meget inspireret af i den her periode. Og det her billede, det er efter jeg har været på MoMA, Museum of Modern Art i New York. Der var en der om ugen, der var gratis, hvor alle studerende gik hen og kiggede på billederne. Og så gik jeg direkte hen til atelieret bagefter og malte det her billede fra hukommelsen af Barbara. Barbara kaffisorniartarfimmin naapippara. Inunnik assilisassanik pissarsiniarneq assut ajornakusoorami. New Yorkimi ilinniartitisutta aqusinermi inunnik assilisassatinnik ujarleqqummatsigut upperinngikkaluarpara. Sunaaffali ilumorukkaa. Barbara tassa kaffisorniartarfimmin naapippara atisarissaartoq nasaqarlunilu tassa arnaq utoqqasaakkusanartoq. Sunaaffa atualeqqaanik atuartitissarsimasoq soqaarneq. Sungiusimavaangooq inunnit ilisarsisunit saaffiineqarneq tassa atuartitarisimmasaminik. Qimakkakku ingerlaannaq eqqaamasakka malilluit una qalipappara kingornalu aamma ikingutigilerlugu ilakattaarisarlugu. Det er med i min kalkunfascination. Jeg lavede det ret hurtigt med kul, kridt og akrylfarve. Det gik bare enormt stærkt, da jeg lavede det her billede. Jeg kan bare huske, pludselig så var det bare færdigt. Så nogle gange så går det rigtig hurtigt med et billede, andre gange så kan det tage flere måneder. Så det varierer meget. Una tassa qingarissuarnik alutorsarninnersuuvoq. Sukkasoriussuarmik suliaraara, krits aamarsuaq akryylilu atorlugu qalipangaraara. Eqqaamavara sukkangaarama imaaliallaannaq naammassillugu. Ilaannikkut sukkasoriussuarmik qalipaasinnaasarpunga aammali allakkut qaammatit arlallit qalipaaq ingerlassinnaasarlugu. Allanguartaqaaq. Det her billede det er inspireret af en dokumentarfilm om grønlandsk natur og forurening, og hvordan det påvirker fødekæden. Så det er også fødekæden, jeg har lavet fra de små fisken, som bliver spist af sælen, og endnu en fisk, og som kommer ind i, her har jeg lavet en kvinde, og så brystet, som symboliserer den næste generation. Der tænker jeg på de gamle billeder, man altid ser, hvor kvinder de sidder nede på hug og flænser sæl. Der sidder hun i den stilling, men med ryggen til. Jeg tænkte lidt på, at i den der film, der sagde de, at man skal lade være med at spise mad, der har alt det kviksølv og forurening, før man får sine børn. Fordi man ophober det i kroppen. Så hun sidder oven på sådan en iskørse, men det ligner både iskørse, men også nogle bøger. Hun sidder på viden. Det er noget, man ikke kan se. Det er noget, man skal vide med de her dyr, at forureningen og globalisering har en effekt på naturen. Og så har jeg lavet fjeld og sol, så det er sådan rigtig lyst, og det er bare sådan det eneste med Grønlands tema, jeg har. Jeg tænkte mere på, at man bare skal være bevidst om, hvad der foregår, og hvor meget effekt det har med de her dyr. Og hvordan det ligesom er en del af os, at vi ikke bare kan udelukke naturen fra menneskene, at det er noget, vi har ansvar for, og skal vide noget om for at tage ansvar for os selv og vores næste generation. Una assiliaq filmimit piviusutersaarummeersumit isumassarsiaavoq. Mingutsitsinneru nerisatsinut sunniutai. Aalisangarpuisimit nerineqartoq arnaq iviangialu tassa kinguaari tulliinut ingerlaqqinera. Eqqarsaatigaakka arnat puisimik pilattut unali aana tunulluni issiavoq.
Issiavigaa isikualuit aammali atuakkatut isikkoqarput tassalu ilisimasat mingutsitineq nunarsuarmullu siaruarneq taavaalu qaqqat aammaseqineq ilangulluit tassa saqqummersitanni kalaallit nunaannut tungasutuarsuaq eqqarsaatigisimavara susoqarnersoq ilisimasariaqaratsigu pingortitaq inunniit immikkoortissinnaanginnatsigu akisussaaqqataangattali kinguaari tullissaai eqqarsaatigaluit. Det var da jeg var i New York og læste, og jeg havde så mange ting, så mange fag på en gang, og der var sådan lidt pres på. Jeg følte meget, der var krav, og jeg ikke helt kunne få lov at udfolde mig, som jeg ville, fordi jeg havde en dominerende lærer. Så den her, den fylder nærmest hele rammen. Den fylder helt ud til kalden, den her fugl. Den bliver nærmest sådan presset ind af rammen. Og da jeg malte den, så tænkte jeg, den kan flyve, den kan virkelig flyve, men den får ikke lov. Den bliver sådan holdt inde. Så den har jeg arbejdet længe på, og hver gang jeg havde tid, så gik den til den her fugl. Så den nød jeg virkelig at lave. Men der var ligesom det der energien fra at blive trykket lidt ned. Så der er sådan en styrke i, at den kan. Una New York-kimitislunga qalipangarara. Atuarfimmi sammisaut amerlaqaat tamaviarnarlunilu. Ilinniartitisorput naadagaaniartu pilussuuvoq uangalu namminersinnaatitaananga. Una timmiaq sinaatikilluu angissuseqarpoq soorlu tassa naqiterussaq. Timmisinnaagaluarluni uningatinneqartoq. Periarfissaqarneri tamaasa nangittarpara assullu suliarinera nuannarisimallu. For det første så har jeg malet på et maleri, hvor der i forvejen var noget. De her gule, det stammer fra en baggrund, hvor jeg først havde malet sådan nogle bakterier. Jeg havde fået fat i nogle billeder, sådan nogle biokemi-bøger, som jeg havde kigget på og tænkte, det ville jeg prøve at lave noget af. Og jeg har brugt rigtig tykke lag af sådan noget medium, som skaber lidt fylde. Men så besluttede jeg mig for, at det brød jeg mig ikke om alligevel. Det sagde mig ikke så meget. Så har jeg så malet kalkuner ovenpå igen. Det kommer fra de der små figurer med kalkuner, jeg har kigget på. Så vi har en kalkun her, hvor hovedet er her. Så har jeg en fugl, der vender på siden. Og så har jeg endnu en fugl her. Så det er ligesom gemt ind iblandt. Og der er flere lag, der sådan dækker, så man behøver ikke lige at kunne se, hvad det er. Men det er meget sjovt at lege lidt med lagene. Så her er så noget, der træder frem, og andet, der kommer lidt i baggrunden. Så det er også kalkunerne, jeg har haft gang i her, der har fået lov at fylde hele lærredet ud, sammen med nogle æbler og lidt skovfarver. Uani takusinnaavagut qingarissuut siullermik allamik qalipaaleraluarama isumangali allangortikkakku qalipaatit qaleriyaat uani atorpakka. Timmissat pingasuupput ilaa ingerlaannaq takuneqarsinnaangitsut. Aamma iipilit takussaapput qalipaatillu orpippassuarnersut. Det her er det første billede, jeg malede, da jeg var i New York. Jeg skulle ligesom starte med et eller andet. Så havde jeg en buket tørrede blomster, som jeg gik ud fra. Der malede jeg det her billede. Det gik rimelig hurtigt. Så det var først sådan senere, jeg rigtig kunne se, hvad det var, jeg havde lavet. Men nu er jeg blevet meget glad for den. Der er efter. Ja, der er flere, der har spurgt til den, men den er blevet solgt, så selv fra Danmark er nogen, der har e-mailet og sagt, at de gerne vil købe den, hvis den ikke var solgt allerede. Qalipatar siullerpaaq New York-kimiterama. Arlaatigut aallartittariaqarama naasut panertut aallaavigaluit una qalipappara assullu pilertorlunga. Kingusiinnaatsigullu takusinnaalerpara inerneaqqanoq ittorpiaanersoq maannali nuannaqeqaaqa piumaneqaqaaq allaa tanmarkimiit pisiariumineqaraluarpoq naak tunineqareeraluartoq. Det er det eneste af billederne fra den her udstilling, der er lavet i Nuuk. Jeg skulle ligesom starte ud med et eller andet. Og så fandt jeg sådan en lille kurv med klemmer i hjemmefra. Jeg tænkte, den kunne jeg godt få noget spændende ud af. Så den har jeg ligesom kigget på og
brugt til inspiration. Igen, så er det noget fysisk, noget visuelt, jeg har gået ud fra, og så bare bygger med fantasien. Saqqumersitanit nuummi sanaatuarsuara. Takorluisinnaanera atorluu erhortanut kappoqqutit ааllaавигалугит санаарivara. Maria Paninguar Kjærulf eqqumitsuliortutut suna suliarissalluu nuannarinerpaanera aperiganni akivor. Mange forskellige ting. Det varierer meget. Jeg kan godt lide at sy tøj, og jeg kan også godt lide at male og tegne og lave film og video. Jeg har også prøvet at lave smykker, så det er rigtig mange ting, jeg godt kan lide. Man kan måske sige, at du er multitalent. Ja, det kan man vel godt. Kreativt. Når du skal til at lave alt sådan noget, hvor henter du så inspiration henne? Det er lidt forskelligt. Nogle gange så får jeg bare en idé, og så skal den bare laves. Også fra medierne kan jeg også få inspiration, men også sådan fra nogle bøger eller bare noget visuelt. Jeg tror, når jeg sådan sætter mig i gang og fokuserer, så kommer det bare. Assiinitsorpassuupput аллангуартупилуссууллутиллу атисанит мерсорнеq qalipaaneq titartaaneq filmiliorneq videoliornerlu aama pinnersaasiorneq misilinnikууara tassa assiingitsorpassuit suliarissalluit nuannaraara suliaqaleraangamingoq sorpassuarniit isumassarsiortarpoq soorlu tusagassiutiniit aammali atuakkat isigisanilu isumassarsiorfigisarpai qalipaanerneq qanuq ilikkarsimavaa mikinerminiingoq qalipaatinik tunineqartuartarsimavoq qalipaanissarlu soqutigiyuaannarsimallugu 2000-timi nuummi eqqumitsuliornermut ilinniarfimmi ukioq ataaseq atuarsimavoq tassanilu qalipaariaatsit assiingitsut ilusilersueriaatsillu aamma ilinniarsimalluit taavalu aamma Kanatami Halifaximi Nova Scotiamiittumi ukiusisamat ilinniarsimavoq tassaniinnerminilu semesteri ataaseq New Yorkimi atuarsimalluni Kanatamiinnermini nunarsuarmi tamarmeersut atuaqatigisarsimavai assullu ilikkangaqarfigisimavai soorlu isumassarsiorfigaluit sulianillu isornartorsiuqatigiittarneq aamma ilikkarfigisimallugu maanna tassanuummut utersimalerami suliaqarnissaminut aningasanik tapiiffiineqarsimavoq aammalu ukiaq 2006-imiit meeqqanut atuarfiit ilaanni ilusilersuinermut ilinniartitsuussalluni soorunalu nammineq aamma sukkulluunniit qalipaasinnaalluni isumaqarpoq periarfissarpassuaqarluni eqqissillunili ingerlaniarallarluni Paninguar Kjærulf oqarpoq